Saboh 6 lak. Nyang pat jak Mekah Hussein nyoe. Gob jak keudeh u Turki jak meukat pliek, Irak inoe jak meukat keubah. Kok le lagoe dah? Kok le lagoe dah nyan? Oh, 5000 nyan lôn aneuk. Nyan lôn nyan. Kok le ureueng jak bloe bak 5000 nyoe. Bit raya iboh beutôi lagèe caleg. Nyan KTP Turki, ya, caleg inoe di Aceh. Ka piléh, eh? Hah? Nyan keuh nyoe keuh bah. Asli Turki nyoe? Turki nyang Presiden Erdogan nyoe? Ya, Presiden Erdogan. Kau hayeue, eh? Asli khas keubah Turki. Kasta the original of Turkey. Padum saboh, Kiam? Padum saboh? 15.000. 15.000. Hah? Padum saboh, 15.000. Dua boh? 30.000. Ah, 30.000. Lhèe boh? Lhèe boh 14.000. Nyang keu 14.000 lah. Aneuk teupeu. Bahasa Turki tau teupeu lé, ya. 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 Pat meuturi droe dua? Ka trép, ka trép, trép meuturi. Lôn jak keudeh u Turki, jih jak keunoe. Lôn keudeh keu meukat pliek kan? Meukat pliek, meukat keumasen. Iya meukat keubah inoe. Droe dah lagoe ideh? Lagoe cit, ureueng Turki cit. Bahasa Turki cit dah. Ayoh, hajok bahasa Turki deh, bahasa Imron nyan ni kan. Gaknya ini. Jadi cara-cara tanyoe meuteungoh nak bloe keubah Turki nyang bak Baba Hussein nyoe, jak aju. Ikeue jembatan Pango. Ha, Banda Aceh inoe. Ka, ka, Hussein, boh. Sapa lagi bunoe? Ka dua, padu. Ya, ha, lanjut ju. Terima kasih. Oh, sama-sama. Oh, jak lom. Bak bloe cendol teuma kan? Jak bloe gado-gado. Ah, lé, lé. Dah peugah lom tu. Ha. Ya, bloe, ya, bloe. Bloe cendol. Lé. Lihat. Gado-gado. Gado-gado. Ha. Ya. Yu muda kan abang namiet nyan. Ada muda. Ha. Cara-cara geutanyoe pun na nyang keuneuk pajoh yu muda. Ha. Oh, na nanggroe keudeh. Ini kan ka lheueh tahu, ka tahu ini. Di Amerika. Di Amerika tahu, di Jakarta inoe hat ka buka. Ka buka. Malaysia ka yu takot, kan? Ka atau gohlom bibit tahu lah. Ya. Ya, mami Medan gohlom. Banyak dah orang buka puasa tu. Ah, itu yang kayu bergerak. Ya. Ya, terima kasih. Lalé keubab ka dah buka puasa. Ah, lalé keubab ji buka keubab dia. Tahan. Lagu deh, lagu. Selamat berbuka. Ada, ada lagu. Selamat berbuka untuk seluruh nanggroe tu ya. Ya. Selamat lôn ucapkan selamat buka puasa untuk seluruh yang buka puasa. Selamat pajoh sawo untuk seluruh yang pajoh sawo. Selamat tarawih untuk seluruh yang tarawih. Ah, nyan pulang. Selamat cok uroe, hana pajoh uroe puasa. Man cok uroe istirahat lé seumayang lheueh. Ha, nyan peuingat, bèk sampai tuwoe buka puasa. Pakon tuwoe? Karena teungeut. Ha, beudôh buka puasa, sunat buka puasa, sunat pajoh sawo. Bèk tuwoe nyoe. Terima kasih.